Risibí e kordial saludo di bo amigo Boyce Edmond Isidora riba e djaluna 11 di ougùstùs aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bo sta na unda ku bo santá rumannan. Nos ta bai studia, sí nos ta bai studia awor ku mi a kaba di hasi mi orashon. Mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo, ya ku nos tin un bon komprondementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djaluna 11 di ougùstùs. E título ta Sloke i Mana. Desafortunablemente tin un patronchi ripititivo di e rebelion den e storia di peregrinashon aki. E hendenan a lubidá notariamente ku e man poderoso di Dios a yuda nan den pasado i ku el a proveé solushon pa nan problemanan. Nan ta laga nan problemanan aktual siega nan pa ku nan meta final i e futuro maravioso primintí na nan. E ta un problema komun, inkluso bou di e pueblo di Dios awendia tambe. Nos ta bai lesa Éksodo 16, 1 te ku 36, kiko tabata motibu di e kehamentu di e israelitanan i kiko a sosodé despues. E ta bisa, Despues nan a sali for di Ilem i henter e kongregashon di e yunan di Israel a yega na e desierto di Sin, ku ta keda meimei di Ilem i Sinai. Riba e diesinku dia di e di dos luna despues ku nan a sali for di e tera di Egipto. I henter e kongregashon di e yunan di Israel tabata murmurá den desierto kontra Moises i Aron. I e yunan di Israel a bisa nan, Mihó nos a muri na man di señor na e tera di Egipto, tempu ku nos tabata sintá banda di e weanan di karni, tempu ku nos tabata kome pan yena nos barika. Pasobra boso a saka nos, trese nos den e desierto aki pa laga henter e asamblea muri di hamber. E ora ei señor a bisa Moises, Mira, lo mi laga pan yobe for di shelu pa boso, i tur dia e pueblo mester sali rekohé un porshon pa un dia, pa mi pone nan na prueba si nan ta kana den mi lei Sí òf nò. I lo sosodé ku riba e di seis dia, ora nan ta prepará loke nan ta hiba paden, esaki lo ta dos biaha mas tantu ku loke nan ta rekohé tur otro dia. Asina Moises i Aron a bisa tur e yunan di Israel, Atali boso lo sa ku ta señor a saka boso for di e tera di Egipto, i meinta boso lo mira e gloria di señor. Pasobra e ta tende boso murmurashon kontra Señor. I ta kiko nos ta ku boso ta murmurá kontra nos? I Moises a bisa, Esaki lo sosodé ora Señor duna boso karni pa kome na e ora di atardi i pan pa yena boso barika meinta. Pasobra Señor a tende boso murmurashon ku kual boso a murmurá kontra dje. I ta kiko nos ta? Boso murmurashon no ta kontra nos, sino kontra Señor. E ora ei Moises a bisa Aron, Bisa henter e kongregrashon di e yunan di Israel, Hala serka bin dilanti di Señor, pasobra el a tende boso murmurashon. I a sosodé ku ora Aron tabata papia ku henter e kongregashon di e yunan di Israel, nan a wak den e direkshon di e desierto, i mira, e gloria di señor a paresé den e nubia. I señor a papia ku Moises, bisando, Mi a tende e murmurashon di e yunan di Israel. Papia ku nan i bisa nan, Ora nochi sera, boso lo kome karni i meinta boso lo yena boso barika ku pan, i boso lo sa ku ta ami ta señor boso Dios. Asina a sosodé ku atardi a bin patrishi i nan a tapa e kampamentu. I meinta tabata tin un lager di serena tur rònt di e kampamentu. Ora ku e lager di e serena a verdam, mira, riba superfisio di e desierto tabata tin kos fini manera skama, fini manera fròst riba suela. Ora ku e yunan di Israel a mira esaki, nan a bisa otro, Kiko esaki? Pasobra nan no tabata sa kiko e tabata. I Moises a bisa nan, Ta e pan ku señor a duna boso pa kome. Esaki ta loke señor a ordená, Rekohé di dje tur hende segun su nesesidat. Boso mester kohe un hòmber pa kada persona, segun e kantidat di persona ku kada un di boso tin den su tènt. I e yunan di Israel a hasi asina. I algun a rekohé hopi i algun poko. Ora nan a midi ku un hòmber, esun ku a rekohé hopi no tabata tin di mas, esun ku a rekohé poko no tabata falta di nada. Tur hende a rekohé segun nesesidat di kada un. Anto Moises a bisa nan, Ningun hende no laga nada di dje te su manisé. Ma nan no a skucha Moises i algun a laga parti di dje te su manisé, i esei a kria bichi i a bomba. I Moises a rabia ku nan. I tur meinta nan tabata rekohé esaki, tur hende segun su nesesidat. Ma ora solo tabata kuminsá bira kayente, e tabata dirti. Awor a sosodé ku riba e di seis dia nan a rekohé dos bes mas tantu pan, dos hòmber pa kada un. Ora tur e lidernan di e kongregashon a bin konta Moises esaki, el a bisa nan, Esaki ta loke señor tabata kier men, Mañan ta dia di warda sabat, un sabat santu na señor. Hòrna loke boso kier hòrna i herebé loke boso kier herebé. I tur loke sobra, pone esei un banda pa ward'é te su manesé. Asina nan a pone un banda te su manesé, manera Moises a ordená, i e no a bomba, ni e no a kria bichi tampoko. I Moises a bisa, Kome awe, pasobra mañan ta un sabat pa Señor. Awe boso lo no hañ'é pafó den sabana. Seis dia boso mester rekohé, ma e di shete dia, ku ta dia di sabat, lo no tin nada. I a sosodé ku riba e di shete dia algun hende di e pueblo a sali pa rekohé, ma nan no a haña nada. E ora ei Señor a bisa Moises, Kuantu tempu mas boso ta nenga di warda mi mandamentunan i mi leinan? Mira, Señor a duna boso Sabat, p'esei riba e di seis dia e ta duna boso pan pa dos dia. Tur hende keda na su lugá, no laga ningun hende sali bai for di su lugá riba e di shete dia. Asina e pueblo a sosegá riba e di shete dia. I e kas di Israel a yam'é mana. E tabata blanku manera simia di koriander, i e tabata smak manera oblea ku miel. E ora ei Moises a bisa, Esaki ta loke señor a ordená, Yena un hòmber ku un mana pa e keda wardá durante di tur boso generashon, pa nan mira e pan ku mi a duna boso di kome den desierto, tempu ku mi a saka boso for di e tera di Egipto. I Moises a bisa Aron, Kohe un botishi i pone un hòmber di mana aden, i pone esaki dilanti di señor, pa e keda wardá durante di tur boso generashon. Manera señor a ordená Moises, asina Aron a pone dilanti di e Testimonio, pa e keda wardá. I kuarenta aña e yunan di Israel a kome mana te ora nan a yega na un tera habitá. Nan a kome mana te ora nan a yega na e frontera di e tera di Kanan. Awor un hòmber ta un diesmo parti di un efa. Ta importante pa tuma nota ku tentashon den Beibel hopi biaha ta relashoná ku kuminda. Den Hòfi di Eden, e kaida tabata relashoná ku komementu for di e palu prohibí di konosementu di bon i malu, Génesis dos, dieseis i diesshete, tambe tres, un te ku seis. Den tentashonnan di Hesus den desierto, Satanas su promé tiru riba dje tabata relashoná ku kuminda, Mateo kuater, tres. Esou a pèrdè su derecho di primogenitura pa motibu di su apetit indisipliná. Génesis 25, 9 te ku 34. Kuantu biaha desobedensia di Israel tabata konektá ku kuminda i bebida? No ta nada straño ku Moises a rekordá e generashon despues, Hende no ta keda na bida dor di kome pan so, ma dor di kada palabra ku Dios papia. Deuteronomio 8, 3. Naturalmente, mana tabata un pan selestial ku Dios a suministrá na e israelitanan durante kuarenta aña di peregrinashon den desierto. Pa medio di e regalo aki, el a siña nan ku e ta e Kreador i Proveedor di tur kos. Ademas, Dios a usa su provishon sobrenatural di mana pa mustra nan kon warda e Sabat i i e di shete dia. Tur siman, kuater milager tabata sosodé. Numero un, durante sinku dia, diariamente, Dios a duna un kantidat di mana. Numero dos, riba e djabièrnè e tabata duna un porshon dòbel di mana. Numero tres, e mana no tabata daña di djabièrnè pa sabat. I numero kuater, mana no a kai riba sabat. Konstantemente Dios tabata hasi e milagernan aki pa e pueblo por a kòrda e dia di sabat i selebrá e bondat di Dios riba e dia ei. Dios ta bisa, Kòrda ku ami, Señor a duna boso e dia di sabat. Éksodo dieseis, bintinuebe. Hende gusta kome. Nos ta kreá ku un smak pa kome. E abundansia riku di e alimento ku ta krese for di e tera, nos dieta original, no solamente ta revelá ku Dios ke pa nos kome, pero ku nos mester gusta loke nos ta kome tambe. Sinembargo, kon por abusá di e regalo maravioso aki, esta di kuminda i nos smak pa kome esaki? Amen amen rumannan, esaki ta e les di djaluna diesun di augustus, sloke i mana. Danki ku bo tune ku nos por a studia esaki tambe huntu. Amo a kaba mi parti, manera kustumber mi ta fala ku abo tambe ta hasi di bo, sali afó i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat, pero si tin algu ta stroba bo ku bo no por sali, semper mi a pidi bo pa bo share. Mañana mañana nos ta sigui e mesun jaitu di tur dia i keda te tune, pasobra kada un ta un. I no keda mi nada mas, nada menos awor, despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.